ngecek kabelen yang barusan dirakit itu untuk memastikan koneksinya bagus ya, terus antara ujung satu dan yang satunya sinkron seperti ini ya. Nah tuh, berarti ini kesimpulannya sinkron. Bikin dua tadi requestan, yang satu itu sudah jadi. Ini speknya ya, spek kabelnya itu CAT 5E. CAT 5E ini yang apa, sedang lah saya bilang. Kalau yang lebih bagus CAT 6E. Sini apa, crampingnya terus ini konektornya. Tuh